Patturu turu, bego poille bekkunore ju ju a siddigol hojpana janangor. Bekkunor ashirbad a ejal pebong bilinei aja ragei ekkan baledi hamor hoda pogodan guribatte jangor. Sedinne olo 25 tarik, 7 mas, 2019 Ingreji. Buddho Jubo Okko Porishod a International Indigenous Human Rights of Canada aro se loge Changma Sahitto Sabha milinei temmang guri mane baledotte ekkan school banebar siddhanto neja oye. Sedinne loge loge Babusora Union Porishodor manbola chairman Dangu Santosh Jibon Changma dagi ta jagaan degeye. Ei dara bua. Ei dara bua. A huji mone mane baledotte somitire dan gocche. Se jaganot ami school banebatte ecche tractor ani madi habana ham argani gurilong. A se loge ei sagalar manucchunnoi di ekkan hoda hoi lolong. Iyot olode Thailand ebong Canada joto bhabe ekkan school obatte jatte. Nor malik olode bottoman chairman Babu Santosh Jibon Chakma, te olode ei jagan dan gorette ai. Sandeep Bikash Chakma mo nang. O, ami bahut khushi oye, nadin pudin hoite ami jate iyot sikke jemon pei ami. Mane nadin pudin hoite ami sikke jemon iyot. Thik gore gore ino nadin pudin hoite bek sompurno posa hoite diba debong ami ei kono. Mane sikke jemon oi para. Iyot olode ami mane school ekkan tulibong. School ebong hostel mane porobotti tulibong aste aste gurinei. Ami madi haban uddodon guritte ai iyot. Mo nangan Oren Chakma, je songstha bo iyan ei haman adot loye ebong guribo. Sibe nangan olode International Indigenous Human Rights of Canada. Ei iskulan dole guri soli pare para bekkunor sola poramorso a ejal hamona gurir. Seje bekkunore ju ju a hojpana baledi janenei ecchette parogolung.